Ейӳ сарӑлнӑран Етӗрне ҫывӑхӗнчи Полянка ялӗнчи ҫӑлсем вараланнӑ. Хулара пурӑнакансен ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ чакнӑ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх шыв ӗҫме юрӑхсӑр. Етӗрнере пурӑнакансен кранран таса мар шыв юхнине Роспотребнадзор ӗҫченӗсем вӑхӑтра тупса палӑртнӑ. Кун пирки халӑха тӳрех массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ хыпарланӑ. Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Сафронов хальхи вӑхӑтра шыва тасатас енӗпе мӗн-мӗн тунине пӗлтерчӗ. Хулари ача сачӗсемпе сыватмӑшсене лавккари шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Шкулта вара уроксемпе тӑхтавсем вӑхӑтне чакарнӑ. Инфекци лекес хӑрушлӑх пуррине шута илсе йывӑрлӑхран тухиччен Роспотребнадзор ӗҫченӗсем халӑха туяннӑ е вӗретнӗ шывпа кӑна усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ҫавна кура лавккасене ытти чухнехинчен самай ытларах шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче те ҫак ыйтупа васкавлӑ канашлу ирттерчӗҫ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, таса мар шывпа пӗрле этем кӗлеткине тӗрлӗ чир-чӗр лекме пултарать. Хальлӗхе ку сӑлтавпа аптӑранисем пулман-ха. Анчах та таса мар шывпа усӑ курма тивнӗ пулсан е сывлӑх улшӑннине туйсан тӳрех сиплев ҫуртне пыма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Исаев.